¿Cómo usar ponerse en español cuando se traduce al inglés como to become? Este es el quinto video de una serie de 6 donde te muestro 15 ejemplos de cómo usan los nativos este verbo y te explico la regla para usarlo. Empecemos con el nivel básico. Yo me pongo intensa. Yo me pongo intensa. Te pusiste ansioso por tomar una decisión. Te pusiste ansioso por tomar una decisión. El día se pone frío después de las 3 de la tarde. El día se pone frío después de las 3 de la tarde. En verano la luz se pone carísima. En verano la luz se pone carísima. Nos pusimos ansiosas al no encontrarte. Nos pusimos ansiosas al no encontrarte. Los trabajadores se pusieron envidiosos cuando ascendieron a la nueva. Los trabajadores se pusieron envidiosos cuando ascendieron a la nueva. Mis abuelos se pusieron nostálgicos. Mis abuelos se pusieron nostálgicos. La ensalada se pone aceitosa con esa salsa. La ensalada se pone aceitosa con esa salsa. En las mañanas se pone nublado. En las mañanas se pone nublado. Pasemos al nivel intermedio. Nos hemos puesto gordas por comer papas fritas todos los días. Nos hemos puesto gordas por comer papas fritas todos los días. Me puse enfermo tras años de trabajar allá. Me puse enfermo tras años de trabajar allá. La habitación se puso fría de repente. La habitación se puso fría de repente. La sopa se puso muy espesa después de 5 minutos. La sopa se puso muy espesa después de 5 minutos. La piel se me pone seca con el clima de la costa. La piel se me pone seca con el clima de la costa. El cielo se puso despejado esta mañana. El cielo se puso despejado esta mañana. The rule. Ponerse is a verb of change. And in Spanish, we use it when there's a sudden change from one state to another. For example, a kid is happy playing with toys. His dad takes the toys. The kid gets sad. In this case, ponerse is equivalent to get or to become. Notice that triste is an adjective you can use in Spanish with the verb estar. Here are other examples. Ponerse triste, ponerse nostálgico, ponerse ansioso, ponerse nerviosa. With situations, food, prices, weather, you find such combinations. La sopa se puso fría. El día se puso helado. La luz se pone carísima en verano. Esta fiesta se puso aburrida. There are adjectives for which we can use ponerse in Spanish, but they work better with verbs other than to become. For example, cuando vio a su jefe, se puso tenso. Le dije a mi mamá que estaba embarazada y se puso como loca. El niño se puso rojo como un tomate de la vergüenza cuando lo descubrieron en la travesura. ¿Te pusiste triste? Se puso caliente la charla. Yo me fui. Finally, when ponerse is followed by the preposition a and an infinitive, it translates to start. For example, Nubia se puso a trabajar inmediatamente tras recibir la información pendiente. Ella se puso a llorar porque el novio le quería cortar. Ya está.
Así de fácil es usar ponerse en español. Suscríbete al canal para no perderte el último video.